Halo, di video kali ini aku akan ngasih tahu bagaimana cara mandiin burung. Mandiin burung dengan ini, air dan semprotan. Ini bisa juga dipakai semprot tanaman juga ya. Pakai semprotan ini. Kita keluarin dulu makanannya biar nggak basah. Ini burung lakbat kesayangan aku. Nah, ini ya. Teman-teman bisa lihat di sini aku menggunakan semprotan yang buat tanaman. Ini 2 liter. Jadi kita nggak perlu semprot-semprot, cukup ininya ditekan aja, seret langsung nekan sendiri. Lihat ya, ininya pompa dulu. Harus dipompa dulu ya, tekan aja. Nah, kita mandiin burung. Kita juga ini bisa diatur mau kecil, bisa, gede juga bisa ya. Kalau pakai semprotan biasa agak susah. Apalagi jadi kita cukup mompa aja ininya. Mau ditekan terus juga bisa, kayak gini, kayak nyiram bunga. Aku ngasih tahu aja ya, kalau misalkan mandiin burung jangan sampai kena telinganya. Kalau burung ini tuh asik kalau sampai basah kuyup ya. Tuh belum habis. Kalau pakai semprotan yang biasa paling cuma sedikit, nggak puas tuh kayaknya burungnya tuh, nggak bersih sampai dalamnya. Jadi aku saranin pakai semprotan yang kayak gini ya, biar lebih praktis dan lebih cepat mandiin burungnya, lebih bagus juga. Awas ya kena telinganya, di daerah telinganya hati-hati.
karena burung lakbet itu sangat sensitif di daerah telinga. Tuh udah sedikit lagi ya. Paling minimal kalau mandiin buat burung 2 liter itu sudah minimal, sangat minimal. Tuh enak dia kalau misalkan mandinya kayak gini, jadi nggak rewel, nurut dia juga. Jadi kalau pakai semprotan ini kesannya tuh kayak hujan. Tuh diem aja dia, nurut. Jojo. Ini semprotannya juga bisa dibikin apa ya, kayak hujan juga bisa, airnya tuh nyemprotnya gede juga bisa. Tapi kalau buat mandiin burung disaranin buat nyemprot kayak hujan aja, biar burung juga nggak bandel, nurut. Tuh udah mau habis. Habis, selesai. Buat kalian yang suka sama burung, boleh like ya, like, comment, and subscribe ya, gratis kok. Dadah, terima kasih.